So ceist dóigh an pop ar gnála bhéal fiche fiche ceathair, so tá 10 nóiméad againn chun an ceist a dhéanamh. Cuid A. Fágadh an luach ar 5 fá A móda 3B nuair atá A is comhartha le ceathair agus B is comhartha le luada 3. So chun é seo a dhéanamh, tá mé just chun é a scríobh amach go dtíorch mar atá sé an sin. So an sin díreach faoi é tá mé chun na uimhreacha sin a chur isteach. So we have 5 A is comhartha le ceathair, so curtha mé sin isteach. Móda 3 fá B, B is comhartha le luada 3, so beg lúbíní ag tasáil go an seo, just chun é a scríobh amach i gceart. So an céad céim níl mé ag díreach na uimhreacha sin a chur isteach ann. Inis tá mé chun iad sin is simplú, so tá mé chun an 5 a fágáil leas mu, tá mé chun na lúbíní simplú ar dús, so ceathair móda agus an sin 3 fá luada 3, we get luada ní. An sin ar an céad líne eile, cinnte gur féidir liom an uirmhán a úsáid i gceart an seo comá, ach caithfidh muid a bheith cinnte faoi an orda na bhfuil an máta a dhéanamh againn. So tá mé ag déanamh sin i gceart lena céimeanna atá an seo. Anyway, céad píosa eile, ceathair luada 5 tá luada 5 i gcuin an sin, so an freagra ag an deireadh ná luada 25. So bí cuairmach leis an luada agus leis an ord agus lena lúbíní comá an sin. Céad cuid eile cuid B, factorí x cearnatha móda 5x luada 24 is ceann den a factorí A x luada 8. So cúpla bailach a gcuin chun é seo dhéanamh. Céad rud ná, más rud é go bhfuil sé x cearnatha an sin, we'll have x agus x an sin comá. An sin Táid ag fécinn ar na factorí leith 24. Tá ceann dómh móda 8 agus an ceann eile tá ceangata le sin chun an luada 24 fháil ná luada 3. So leis an eolas sin is féidir linn just check tapaí dhéanamh ar sin agus na lúbíní sin Iolrú amach mar obergarbh, so x fá x we get x cearnatha, x fá luada 3 we get luada 3x, 8 fá x we get móda 8x, 8 fá luada 3 we get luada 24. Cé terma an sin is a gceart x cearnatha, an terma deireanach is a gceart, agus tá na gá ceann seo curtha le chéile, tá siad comhartha le luada 5x. So tá is a gcuin an sin go bhfuil sé déanta i gceart leis an móda agus an luada agus na uimhreacha ar fad. Is féidir linn é sin a dhéanamh le roinnt comá nó leis an bosca. So leis an obair déanta amach leis an bosca mar seo, chuirfidh mé an céad terma isteach ann, an luada 24 an sin. Bhuinig mé úsáid as an factor a bhí tugadún, so x agus 8, agus an sin is féidir linn an x a chur an sin, 8x is tríoch sa bosca, 8 fá luada 3, agus sin an áit in bhfuil mar nán an freagra sin all arís, agus an sin luada 3 fá x, we get luada 3x, agus a rís caithfidh muid check dhéanamh, agus tá na gá bosca sin comhrom leis an terma sa leabhar, so rís tá is gcuin go bhfuil sé déanta i gceart gcuin an sin. Agus is féidir linn an bosca úsáid le haon píosa seo comá. Ullrigh amach agus simplí go thomláin dó x móda 3 fá x luada 4. So leis an bosca in úsáid a gcuin an uair seo, we have an cearnóg, an sin, na factorí curtha amach an seo, so we have dó x an sin agus móda 3, we have x agus luada 4, so we have dó x cearnatha 3x an sin, luada 4 fá dó x, we get luada 8x, luada 4 fá 3, we get luada 2. Now, sin an obair tá déanta gcuin, ach caithfidh muid é a simplú go thomláin, so tá mé chun gach rud atá isteach sa cearn agus scríobh amach an seo. So luada 8x, luada 2,
agus a rís chun é sin is simplú is féidir linn na gá téarma le x a chur le chéile. Ní féidir linn iad a simú le chéile nuair atá sé cearnatha, so beidh sé díreach dó x cearnatha lúda 5x le haghaidh 3x lúda 8x agus an sin lúda 2. Agus sin é le haghaidh ceist a 2.